Itu. Lu apain anak gua? Hah? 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 Lu apain anak gua? Apa? Apa tuh? Apa tuh? Si Mama taruhin paku di jalanan tuh. Salah apa ini? Hah? Salah apa? Salah apa? Emang naruh paku di jalanan salah apa? Siapa naruh paku? Si Mamat. Lu naruh paku? Kagak, fitnah. Yang naruh paku siapa? Si Mamat. Si Mamat. Tapi itu kan pakunya. Ada di dia. Saya yang megang. Ya, lu. Rasain lo. Nambel sepi banget sih. Ini kan taruhin paku yang 10 cm. Biar pada meledak. Satu lubang ceban. 6 paku, 7 paku. Keceban. Kenapa gitu ya? Oh, liwat si Bella. Gas. Heran gue dari mana? Kenapa aku kan tuban pedalnya? Waduh. Kang Mamat. Tolong tampilin Bella dong. Ya, dia lagi tuh. Begitu kena kan rame tuh Ipan nambel, ya enggak? Terus aja ke sana liwat terus pasangin. Mat, tanya. Lu apain di paku ini? Hmm? Hah? Maksudnya apa nih? Hah? Usaha apa begitu-gitu amat, Mat? Apa maksudnya masangin paku serba jalan begini? Maksudnya supaya... Supaya ngapa? Gua kayak bertangus lo. Hah? Ngomong lo yang benar. Dah, hilah lo, macet amat sih, Nur. Supaya bengkel Mamat rame. Borgol! Pada nambel. Jangan sembarangan, jangan sembarangan. Baik. Lu tahu kan, Mat? Pak Amir mau ulang tahun. Ini jalan besar digunakan banyak orang. Ada mobil, motor, sepeda. Tapi kalau kaki gua menyeblok, lu mau bisa apa? Hah? Bisa, jelas. Waduh, bener-bener. Mat, orang-orang, Mat, paku ada di jalanan diambilin, dipungut. Dibuang. Dan kena kaki orang itu termasuk ibadah. Kalau ini perlu bagaimana, Mat? Le, pungutin, Le. Hah? Ya. Pungutin, taruh sini. Apa yang masang dia? Pungutin! Ini bukan saya aja, Pak RT. Yang naruh paku begini bukan Mamat. Yang naruh paku begini bukan Mamat doangan. Siapa? Yang lain juga tukang tampil kan naruh paku begini. Jadi gua yang poli mungutin paku. Habisnya. Oh, orang-orang juga yang punya tambal ban suka naruh paku begini. Usaha apa begitu? Iya, nyari makan dari ban pecah. Mat, ini bagian gua nih. Udah lu pungutin. Jadi gua yang begini ya. Ayo. Aku mana tajam banget. Bukan saya dong. No, masih ada, ayo. Oh, tukang tambal ban kerjaannya begini. Begini dari ban pecah. Nyari ban supaya pecah. Nyari makannya. Supaya bolong. Iya. Waduh, nambahin dosa lu. Udah tuh, Le. Kita bawa ke rumahnya. Bawa ke rumahnya orang tua supaya tahu. Nih, boleh. Jalan. Ini, bawa. Bawa lo. Ayo. Ini yang bawa saya ini juga. Ayo jalan. Iya, taruh bantu. Jelek banyak lagu lo. Nah, Bang Nur, gimana? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wate. Oh, si Mamat nolong paku. Hah? Ya Allah, apa-apaan anak gue diginiin, gue nggak terima. Kenapa nih? Hah? Lu tahu, Mamat nih kerjaannya lu lihat. Masuk paku begini taruh di jalanan. Nih, maksudnya apa nih? Fitnah. Masa dia bisa-bisaan begitu? Fitnah bagaimana lagi naruh di nongkrong di mundur begitu nangis gua? Gua nggak percaya. Ma! Ma! Apa? Nih lihat nih si Mamat nih di borgol di tangan ini mah nih, tuh. Lu apain anak gua? Hah? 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 Lu apain anak gua? Apa? Apa tuh? Apa tuh? Si Mamat taruhin paku di jalanan tuh. Salah apa ini? Hah? Salah apa? Salah apa? Emang naruh paku di jalanan salah apa? Siapa naruh paku? Si Mamat. Lu naruh paku? Kagak, fitnah. Yang naruh paku siapa? Si Mamat. Si Mamat. Tapi itu kan pakunya. Ada di dia. Saya yang megang. Ya, lu. Dulu. Nih, si Mamat lagi naruh paku. Saya liwat sama Pak RT sama si Nur. Terus? Keinjek saya. Terus? Saya tangkap, saya bawa pulang kemari. Pakunya? Pakunya saya yang megang. Setiap orang laporan, bukti dia yang bawa. Kan lu yang bawa. Jangan sembarangan. Fitnah lo. Paku jalanan, guys. Karena dia saya borgol, maling yang mungutin. Si maling yang mungutin? Iya, Iya, tapi bawa. kan yang bawa dia. Udah pokoknya pantek udah palanya kalau dia nggak ngaku. Enak aja. Enak. Anak saya orang baik-baik. Tahu nggak? Bisa, baik bagaimana bawa paku? Sembarangan aja. Biasa lo. Tiap hari kali mah. Ngaku. Enak aja lo. Ini kan dia yang taruh di jalanan. Lo ngomong Dia kan, dia kan. Dia kan tuh, kata temen lu, lo. Gue cuma bawa asalnya dari anak lo. Jadi barusan kan dia yang taruh di jalanan. Iya, gue yang naruh paku. Mana? Pak, Udah, bawa, udah, kalau ada tinggal lah. pokoknya nggak. Taruh, tuh. Bawa, ini pakunya bawa. Bawa. Mau tahu? Bawa nggak? Awas lu ya, gua laporin lu. Enak aja lo barang lo. Nih, gimana sih lu, Mat? Lu juga apa-apaan sih, jahat amat lu taruh paku di jalanan. Gua niatnya nyolong borgol angsip, gua mau borgol RT. Hadirin mungkin sudah lama menanti-nanti hiburan terakhir. Marilah sekarang nggak banyak ngelebar, kita panggil saja Ember Glow. Ayo, lu. Cantiknya wajahmu. Hanyalah kamu. Iya. Udah ngurabel. Ya para hadirin, pengunjung yang kami hormati, itulah tadi pertunjukan yang cukup meriah, yang cukup hebat, jenaka, amburadul namanya. Nah, acara terakhir kita panggilkan saja. Siapa dia? Bapak Lurah kita, Kampung Bengek, supaya naik ke atas panggung, sepatah dua patah kata buat ngasih keterangan bersama warga Kampung Bengek. Lurah, selamat Kampung Bengek. Selamat Kampung Bengek, Pak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa ala aqibatul lil muttaqin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du. Terlebih dahulu kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa pada hari ini kita diberikan nikmat sehat dan nikmat iman. Salawat serta salam kita sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Pada hari ini kita sama-sama berkumpul di tempat Bapak Amir Aspal ini, yaitu dalam rangka memperingati ulang tahun Pak Amir yang ke-50. Nah, untuk itu kita ucapkan selamat kepada Pak Amir yang berulang tahun. Tentunya seluruh warga Kampung Bengek ini telah hadir menyaksikan atas pestanya hari ini. Dan kepada Pak Nirin, Saya, Pak. Tolong Pak Amir, karena ini ada ucapan terima kasih dari warga Kampung Bengek. Pak Amir segera ditampilkan. Gimana kalau saudara-saudara kalau Pak Amir kita tampilkan sekarang? Ya, Pak Amir, dimohon dengan hormat supaya naik ke panggung untuk meniup lilin. Hidup Pak Amir! Yang koreksif, yang koreksif. Hidup aspal. Aspal. Para hadirin sekalian, saya ngucapin terima kasih. Saya mohon doa restunya. Saya juga terima kasih Pak Lurah, yang mana Pak Lurah kita ini benar-benar menyatu kepada masyarakat. Sekarang saya serahkan kepada MC saya merangkap pembantu. Pembantunya jangan dibilangin. Pendamping gitu, pendamping. Pendamping ya. Nah, hadirin. Pembantu rambutnya dikuncir. Biar rambut gue dikuncir, lu demen sama gua. Ayo acara apa lagi? Hadirin. Ini yang niup saya. Oh, masa dulu. Rupa-rupanya acara ini sampai acara puncak. Pak Amir ulang tahun supaya meniup lilinnya, supaya lilinnya padam semua. Ya, kita saksikan bersama. Pak Amir dipersilakan meniup lilin. Terima kasih. 1, 2, 3. Bagaimana sih Pak Amir? Wah, baru datang. Apa? Apa ini? Nah, ini salah ini ulang tahun ini. Salah gimana? Ya, Pak Amir lahirnya tanggal berapa? Ini ulang tahunnya udah tanggal berapa? Udah seminggu keliwat ini. Emangnya lo mak gue yang beranakin gue, so tau lo. Nah, ini ada di buku besarnya itu. Pak Amir tahun berapa? Dan bulan berapa, tanggal berapa? Baru keliwat seminggu. Ya. Udah keliwat seminggu. Bapak nambah seminggu, Pak. Wah, emang apaan nambah belanja? Nah, salah ini. Jadi ini gimana ini? Nah, itu. Ya, udah telanjuran orang-orang pada kumpul di sini. Udah neriakan, udah ditiup lilin. 50 sebulan, nah. 2 bulan, 3 bulan sama. Yang penting tahunnya masih tetap. Masih tetap. Ayo, kalau memang begitu kita sambut dulu. Apa? Berarti 5 tahun seminggu ini. Nggak usah dipersoalkan di bang kurang liwat seminggu. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat ulang tahun kita akan doakan. Selamat panjang umur. Gimana kira-kira kalau sekarang ini bawah ini kita potong-potong?